Hei kënnt een hin am Fong fir ze schaffen, fir fir sech ze amuséieren, fir ze laachen, fir ze gecksen. Haaptsächlech d'Komrodschaft och, déi dann entstanen ass. Da bleift een dann hei hänken an elo sinn ech scho 17 Joer hei hänke bliwwen. Sinn als Kand mat mengem Bopa komm an dono mat mengen Elteren an sinn zënter 70 Joer Supporter vum Stengeforter Futtball. Ech hat de Pempiner un, wéi mäi Papp mech mat heihinner bruet huet. Mat de Joren hu meng Kanner selwer Fussball gespillt. Mäi Meedche war Golkeeper zu Stengefort. A lo hunn ech meng zwee Enkelkanner, déi hei zu Stengefort spillen. An ech sinn zu Stengefort gebuer an ech bleiwe Stengefort, egal wéi et geet. Spiller komm an se ginn. D'Benevolle sinn, wann een sech normalerweis engagéiert als Benevole, An du bass do an e fillt sech wuel, da bleift en. All zweeten Dag muss si mir hei uewe fir fir eppes ze maachen, ze botzen, ze raumen, ze. Also dat ass och flott, wann een dat dann mat aner Leit kënnt zesumme maachen. Et ass einfach u sech de mënschleche Kontakt mat mat aner Leit, respektiv Probéieren et hinzekréien de Veräin weider ze bréngen. Jugendaarbecht ass u sech wichteg, well dat ass u sech d'Zukunft vum Veräin. Ech mengen, dat gesäit een elo ëmmer erëm méi, dass verschidde Veräiner keng Jugend méi hunn. An da komme mer iergendzwéich op Punkten, wou een da bei enger éischter Ekipp méi an d'Ausland muss goen, respektiv keng Duerfbouwe méi huet. An dat ass u sech ganz wichteg hei bei der Jugend, well déi kanns de dann u sech opbauen an deene kanns de och dat dat Veräinsliewen sech matginn, datt se sech dann och mat abannen an datt se dann kontinuierlech zu Stengefort bleiwen. Dat ass fir e Kand wichteg. Si sinn an der fräier Loft, wéi Der hei gesitt. Si, si, si entspanen sech, si spillen, si kënnen jäizen. Natierlech muss och eng gutt Disziplin do dranner sinn. An dat ass fir mech wichteg fir e Kand, Sport ze maachen. Fir mech Fussball natierlech. Mir sinn och e Veräin, dee ganz vill aktiv ass. Dat heescht, mir organiséieren de Kleeschen fir d'Spiller, mir sinn um Chrëschtmaart aktiv. Wou mir och eis ëmmer de Chalet hunn mat eisem Gedrénks a mam Glühwäin. Mir organiséieren dann och eis Eventer wéi e Letz Owend. Dëst Joer hu mer Bella Italia. Mir hunn zum Beispill eist grousst Evenement ass den 9. Mee, eist Jugendturnéier. Dat wierklech en immense Succès huet. Do ware mer d'lescht Joer bei 243 Ekippen, bal 200, 300 Kanner, déi hei gedanzt hunn, vu moies bis owes. Dat sinn u sech déi gréisst Eventer, déi mer hunn. Mir sinn um Schoulfest zum Beispill täteg. Mir hunn déi lescht Jore ganz vill och fir d'Gemeng geschafft, Nationalfeierdag. Dat ass u sech och eppes, wat mir och ganz gär maachen als Veräin. Et ass flott, wa vill Eltere géinge kommen. Mir hunn d'Buvette och, déi ass ëmmer op, wann Traininge sinn, samschdes wa se spillen, sonndes moies wa se spillen. D'Frëndschaft niewendrun, vum Terrain ewech, als Comitésmemberen, déi dann och Frënn ginn, dat sinn dann och ëmmer schéi Momenter, wou ee seet, Et ass net nëmmen d'Schaffen, et ass net nëmmen um Terrain, ech gesinn dech net nëmmen um Terrain, ech gesinn dech och privat, ech versti mech mat där. An dat ass ëmmer immens flott, wann een dat kann esou maachen.